daoibh a pháistí agus fáilte go Scéalta le Spraoi! Inniu tá mé fhéin agus Cnaipí amuigh sa ghairdín mar tá an aimsir go hálainn agus tá scéal deas againn daoibh inniu. Ach ar dtús tá súil againn go bhfuil gach éinne ag caitheamh uachtar gréine agus ag ól a lán uisce mar tá an aimsir an-te, tá an ghrian ag taitneamh agus tá na rudaí seo an-tábhachtach so déanaigí cinnte go bhfuil sibh ag tabhairt aire daoibh féin. An scéal atá againn daoibh inniu ná Coinín Óir agus na Trí Bhéar. Is scéal an-cháiliúil é seo so seans go bhfuil sé ar eolas agaibh cheana féin ach inniu táimid chun é a léamh le chéile. sa ghairdín. An Coinín Óir agus na Trí Bhéar agus feicfidh sibh go bhfuil sé seo mar chuid den sraith Treo Nua atá foilsithe ag Foghlams. Agus feicimid sa pictiúr Coinín Óir, Mamaí Béar, Daidí Béar agus Báibín Béar. Coinín Óir agus na Trí Bhéar. Seo ceann de na leabhair mhóra. Ó, feiceann sibh? Seo Mamaí Béar, Daidí Béar agus Báibín Béar. Feicimid Mamaí, Daidí agus Báibín. Ó, is maith liom leite, arsa Báibí Béar. Seo an leite porridge. Bhí an leite ró-the, too hot. Chuaigh na 3 béar amach. Seo coinín óir. Tá coinín óir ag rith. Tá coinín óir ag rith go dtí an teach. Cé leis an teach sin? Na 3 bhéar. Chuaigh Coinín Óir isteach sa teach. Chonaic sí an leite. Ó, d'ith sí an leite. Is maith liom leite, arsa Coinín Óir. An maith leatsa leite? Is maith liomsa leite. Seo cathaoir Daddy Bear. Agus seo cathaoir Mamaí Bear. Shuigh Coinín Óir ar chathaoir Báibín Béar. Bhris sí an chathaoir. She broke it. Chuaigh Coinín Óir suas an staighre. Bhí leaba Daddy Bear rómhór. Bhí leaba Mamaí Bear ró-chrua. Too hard, ró-chrua. Bhí leaba Báibín Béar ceart. Feiceann sibh? Tháinig na 3 bhéar ar ais. Cé a d'ith mo leite? arsa Báibín Béar. Bhí an leite ar fad imithe agus bhí Báibín Béar brónach. Bhí Báibín Béar ag gol. Bhí sé ag caoineadh. Cé a bhris an chathaoir? arsa Daidí Béar. Bhí fearg ar Daidí Béar. Chuaigh na 3 bhéar suas an staighre. Chonaic siad Coinín Óir. Bhí Coinín Óir ina chodladh. Dhúisigh Coinín Óir. Rith Coinín Óir síos an staighre agus amach an doras. Agus sin é, bhí sé an-ghearr an scéal sin. Tá súil againn gur bhain sibh taitneamh as agus go bhfuil bhur gcuid uachtar gréine oraibh agus tá sibh ag ól go leor uisce agus go bhfuil sibh amuigh sa ghairdín agus ag baint taitneamh as an aimsir álainn. Slán libh!